Aslında derdê ma zaf kolay ya. Çiko, ma wazeme ke jê xo bimanîme. Tek derdê ma no wo. Yanî çî nêvirajîme. Ama ma çik me, ma estme. Yanî ma vame ke ma, zonê ma esto, hunerê ma esto, îşte dewunê ma estê, îtîqatê ma esto, ama vanê ke sima çin ê. Hata na roz vatêne sima çin ê. Çîyo nên çin o, pêro Tirk me. Ma vatêne ke ma estme. Yanî na fîlmik veya îşte weşîya mik, ma vame ke yanî ma estme, zonê ma esto, weşîya ma esto, meselîna ma estê, meseley, weşî esta yanî, weşî esta. Sînema ma kî beno, ma gereke eve xo, meselîna xo, zonê xo ra jê xo biyarme zon, biyarme, bijêrme kamera. Vê hefteyê mêvanê bernameya me derhênerê dokumenterên navdar sînemagerê Kurd Caner Canerîk e. Bi dokumentera xwe ya bi navê Waz ji festîvalên netewî û navdewletî gelek xelat wergirt. Canerîk niha li Dersimê dimîne û serencama sînemaya wî li vî bajarî berdewam dike. Li ser sînemageriya wî û rewşa sînemaya kurdî me sohbeteke xweş kir. Caner Canerîk sala 1973 li Pilumra Dersimê hatiye dinyayê. Piştî xwendina lîseyê çûye zaningeha Enqerê. Ji sala 1996an ve ji bo gelek televîzyon û rojnameyan nûçegihanî kiriye. Canerîk sala 1999ê kurtefîlmek bi navê Lîstika Şer çêkiriye û bi vê fîlmê dest bi sînemageriyê kiriye. Ew bi xwe jî li Dersimê niştîcih e. Lewma jî li ser çanda Elewiyan û jiyana rojane ya Dersimê bi dehan dokumenter çêkirine. Hemû dokumenterên xwe bi lehçeya Zazakî çêkiriye û ji festîvalên mezin xelat jî wergirtiye. Her sal du an jî sê dokumenteran çêdike û bi dokumentera xwe ya dawî Kulîlka Çiya di Festîvala Enqerê de tevlî pêşbaziya dokumenteran bû. Sînema ji bo wî qeydkirina rastiyê ye, ji ber ku demeke dirêj rojnamegerî kiriye û her li pey rastiyê geriyaye. Dokumenterên ku wî çêkirine bi rêzê ev in: Dersimîst, Pirdesûr, Milet, Dengê Pepûkê, Nawa, Waz, Muxtar û Gulsosin. Ev dokumenterê wî li ser jiyan û baweriyên bajarê qedîm Dersimê ne. Lewma jî em dikarin bêjin ku berhemên hunerî ne û têra xwe jî serkeftî ne. Ji aliyê din ve Caner Canerîk bi dokumenterê xwe dixwaze rastiyê qeyd bike. Nika Îstanbul de ma nêzdî 10 serre gureyeme. Ora de ma qayît kerd ke ma weşîya ma, hunerê ma, kulturê ma, îtîqatê ma benê vîn sono, ma meselunê bînî pey dime some. Çik bîno, yanî aske de derdê karkerî ontene, derdê îşte Kirmanc ontene. Ama weşîya ma ra çîyê nîmendêne peyser. Ora de ma va ke se bikerîme, yanî şêrîme welat, welat de çi mendo, çi hal der o. Ravê ma ey waşt, waştne ke serrunê newen de pir goç biamey, oska de kes nîmend, dew bî tol, koy vêsnay, birr vêsnay. Oska de çi esto, çi beno, se bîyo? Mi va ke o înu bijêrîme qeyd. Şîme, çike ma waştene ke sînema nêvirajîme. Ma wazeme ke hunerê xo, kulturê xo, îtîqatê xo, zonê xo, çik o ney bijêrîme qeyd bimano. Çike eke milet do ca verda ame sukunê gursu, şî Ewropa, şî ame Îstanbul, şî Bursa. Hona tebay zonê xo keno vîn, îtîqatê xo keno vîn, virîno, beno Tirk, beno Alman, beno Fransız. Peyser çîyê nêmaneno. Ama uska de weşîye enêne esta ke 1000 serrûn o ke a weşîye uska de rameme. Ama nika ma kerdo tol, teyna dar mende, kemer mende, tawa nêmendo. Ma wazeme ke o huner, o weşîye qeyd bikerime. Bi dokumentera Pirdesûr berê kameraya xwe daye gundê xwe. Li ser rastiya gundê xwe koçberiya Dêrsimê nîşanî me dide. Pirdesûr berê gundekî mezin û şen bû. Bi sedan bîranînên Caner Canerîk li vî gundî hene. Lê niha tenê çend pîr û kal mane. Her kesî ji Pirdesûrê koç kiriye ber bajaran ve. Çike bî, yanî teneke baskı bî, teneke îşte zorluğu bî, milet remeno yeno suku, uska de weşa xo remeno. Ama îyê ke manenê, Dersim î payde pêcênê. Yanî benê zonê Dersim, benê weşîya Dersim. Vake ünü biyarme zon ke, yanî milet wona hon tenge de, teng onzono, onca welatê xo ca nêverdano. Qayt kerê, yanî zimistan o, vora esta, îşte perê çin ê, werdene çin a, kes çin o, sefîlene esta. Ama onca welatê xo ca nêverdanê. Nî ma gerekî nûn lew nûn destayme ke Dersim pay ra pêcênê. Waşt ke na biyarme zon. Dersim, ya Pirdesûr dowa mi bî, şîne uska, yanî ta peyser ame, ame suke, ora tepa onca weşa xo ramene. Xora kokim mendîv. Genc menc tenê senik bî. Çike bî, yanî raştîya xo ke çik bî, mi ey ont o fîlm de. Xora 20, 25 çey bî uska de. Îlk, çitur vajîme, yanî raştîya Dersim bî aslında. Yanî ju teyna ro, ju kokime bon, zerrê bon de teyna mendî, îşte ju zaf simenî, vora de îşte tenge onzenî. Hete ra kî yaranîye kenê. No Dersim bî. Wekî gelek derhênerên Dersimî, meseleya koçkirinê tesîreke mezin li Caner Canerîk jî kiriye. Her wiha piştî Pirdesûrê bi dokumenterên xwe yê din Dersimîst û Nawa jî dîsa serê xwe bi meseleya koçkirinê êşandiye. Jixwe ev her sê dokumenter wek berdewama hev xuya dikin. Sera 15 de Ermenî bîyê, Dersim de zaf bîyê. Ermenî kerdê tever, kiştê, qir kerdê. Ora tepa îyê ma ko ra ame, dewon de weşa xo ramite. Qirim 38 amo. Onca jê Ermenî qir kerdê. Îyê ke mendê, peyser mendê, înîk rusna xerb. Ez van, yanî ne Qirim 38, ne ora tepa polîtîka asîmîlasyon tawa kerdo ama Almanya, göçê Almanya pîya Dersim, yanî can damarîyê xo birîya. Milet pêro vejîyo şîyo Almanya. Xeylê milet şîyo. Ê kî şîyê xo ra peyser nêamê. Yanî zaf vajîme ke 1000 de jû tenê, di tenê anca peyser ame. Nika raştîya ma, ma wa. Yanî göç, zonê ma çik o nêzonon. Ama welatê ma de sürekli ma îşte beme zaf, welatam yeno ra pay, ora tepa zor ra kene tol. Ya zor esker ra kene tol, Ya vêsan têsan berdane dormey cenî, o ra tima miletê ma beno tol. Ha, nika kî îndî, yanî, milet rahaten dîya, rahaten ra has kenê. Haqa xo ya, yanî her kes rahatîye wazenê. Onca beno tol. Yanî no göç weşîya ma va. Cokir mecburu cena. Nasılsın? İyisin? İnşallah iyisin. Allah razı ki seni çok seviyorum. Acaba sen beni unuttun. Ben çok ihtiyar olmuşum. Sevgi, sen de iyisin kızım. İyisin inşallah. Çoluk çocuk da inşallah iyidir. Ben her daima gece gündüz size duacıyım. Dokumentera wî Nawa jî dîsa li ser koçkirin û xerîbiyê ye. Ev dokumenter xeleka dawî ya sêbareya dokumenterên koçkirinê ye û vê carê berê kameraya xwe daye ser çîroka Dêrsimiyên li Ewropayê. Yê ma kî şî Almanya, şî Ewropa, telefon pahalı bî. Hemik besenîkerdêne telefon bikerî. Mektubu rusnenê asme de şîyêne, asme de ama wertê di asme de. Yanî vatêne ke îşte pîyê to nêwes o, dez de bike bî. Mordem hata ke amêne 40 vetêne. Nika o ra tîpa se kerdo, yê ma eke şî Almanya qayt teyp dîye. Vengê xo guretê teyp, rusnê naska, jük teybik rusno naska, naske de vengê xo kerdê teyp, rusno Almanya. Nika no besenîkenê telefon bikerê, çunkî dewun de telefon çin o, elektrîk çin o o waxtun de. Vengê xo nîya resno jumîn. Mi jü kilame gos da, kilame gureta teyp ama kilame kane bîye. Mi rê qayt kerd ke kilame de vano cigera vano, ez îndî kokimîya vano, besenîken sima ra burusna ama sima vengê mi waşto. Yanî o qesey keno. Yê ke qurvetîye der ê, îndî qesey keno. Va ke na mesele zaf muhîm a. Zonitêne ke hanî milet de kaset estê. Ama mi va ke na mesele fîlmê na virazen. Ama kaset besenîkena bijêrê. Çike yanî wertê jü çê o, her çî qesey kerdê. Ya rindîye qesey kerda, xiravîye qesey kerda, hanî tirkî vanê dedikodu kerdo, qalê jumîn kerdo, nêwazenê ke destê juna bîn kuyo. Hetê mi çar di ge benê, di ge çik. Gedek eskekê mi Fransa yê, gedekê mi Îstanbulî yê. Eskek cemê ma bû, me ewj da Agrî mala Metayî. Oca hêrik nika li welatekî na. Birayan bê înşallah ku bên ser hev, em ca ji hev du bibînin dilê rehet. Caner Canerîk piştî dokumenterên li ser komkujî, mirin û koçberiyê berê kameraya xwe dide jiyana zarokan û dokumentereke bi navê Bertiş çêdike. Ji bo wî ev dokumenter nîşandayîna xweşiya jiyanê ye. Lewma jî di vê dokumenterê de zarok hene. Nika weşîya ma de xo raştik dêz zaf ê. Yanî Qirmê Ermenî ra ma rê dêz mendo. Qirmê 38 de miletê ma zaf kişto. Yanî kalikê ma kişto. Îşte birayê xo kişto. Yanî sulale qir kerdo. Ora tiba devrê 70, 90'inde, 80'inde onca milet qir kerdo, maf kerdo, yanî zulm kerdo, îşkence kerdo. Tengîye zaf bîya. Yanî ma hen weşîya ma bîye henêne ke îndî ma se bikerîme, yanî kilama mi îndî şarî vanê alt. Yanî ma besenîkeme bixwîme. Îşte fîlmî virazeme ya îşte tenga göç esta ya îşte ju kiştena ju mordem esta, yok îşte mesele, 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 mesele zaf bî. Mi ju fîlm de şêr kerd, orada mi qayt kerd ke ju domono bertij bî. Yanî hen sabîne ke, çike îndî ters çin o. Î welat ra has kenê, î dewu ra has kenê, î kowu ra has kenê. Eke ju kemer ke bî, înu rê bes o. Serva haştîye, serva weşîye. Mi va ke, yanî no varîyetê ma o. Na boncime. Yanî tenê pozîtîf çî bivirajime. Çike yanî o, sima kî zonene ke yanî her daîm esker esto, her daîm çatışma esto, olay esto, jumîn kîseneno, se kenê. Ma îndî yanî zerrê ma bî şîya. Ma ke çîyê rindek bivirajime, çi bivirajime, o domon ke mîndî, ma ke tamam ez meselunê nînu virazen. Mesele ke misna ama domon honde rindek to rê salix danê ke. Ti yanî, çitur vajime? Umudunu kaybetme. Homedîya to beno girs vajime. Coka mi serva domonu viraşt. O fîlm de kî xora pêrune rê va ke hanî zaf famik nêkenê, hên vajime. Fîlmî virazena. Mesela o fîlm de vana ke, vanê ke îşte çi bîyo ya, şîyo domon onto. Ama ê nî, kayê domon nîyo. Î weşîya pîlnê xo yo ke şey beno. Kayê domon de yeno ra meyda. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk. Oh, ah. Hay vay zaman hay. Ben Caner'in özgün bir yönetmen. Bi ya min Caner derhênerekî xweser e. Ez wisa difikirim. Xweseriya wî ya yekem ev e. Derhênerekî wisa ye ku çawa dijî, fîlmên xwe jî wisa çêdike. Li gundekî dijî. Di fîlmên xwe de cih dide wan gundiyan an jî cîranên xwe, nasên xwe, şahidiyên wan ên bûyeran di fîlmên xwe de bi cih dike. Hewl dide ku dokumanterên wan çêke. Ji ber wê jî bi ya min derhênerekî wek Caner, yekî xweser û tekane ye û em vê xweserî û orjînaletiya wî di dokumanterên wî de jî dibînin û em pê dihesin. Hin derhêner hene li bajarên mezin dijîn. Li ser însanên bajarên biçûk dokumanteran çêdikin, lê tu têkiliya wan bi wan însanan nîne. Derhêner dûrî wê jiyanê ye, dûrî mijarê ye û biyanî ye. Lê Caner ne derhênerekî wisa ye. Yapmaya çalışan bir yönetmen. Belgesel türünün Kürt sinemasında Li gorî min di sînemaya kurdî de cureyên dokumanterî zêde nînin. A rast divê berovajî vê bûya, yanî divê fîlmên dokumanterî zêdetir bûna. Çîrokên me pir in, rastiyên me pir in. Gelo ji ber ku zêde bi êş in loma derhênerên me berê xwe didin sînemaya fiction, ez wê jî nizanim. Lê li gorî min di dokumanteriyê de hêzeke gelek xurt heye. Sînemaya dokumanterî jî bi qasî sînemaya fiction xwedî zimanekî xurt e li gorî min. Çîrokên me, rastiyên me gelek in. Û li gorî min wê bi şêwaza dokumanteriyê çêtir bêne vegotin. Lê tercîha min divê dokumanter zêdetir xwe nespêre fictionê. Çiqasî xwezayî be wê ewqasî baştir be. Jixwe Caner Canerik jî sînemayeke wisa çêdike. Zaten böyle bir sinema yapıyor. Ma xo kuna ra ke, eke çêneka, pîsena kera ana, wala çêwusî kulte nana ro vana, gerra sima, çêna sima, qa çê to de pîyê min de, ez xo rê son mêrde kono, ez ta çêna sima berî bifetelîne. A, xanime naye fetelnena, qayîtê ci bena. A, xanime qerete bîye. Nu dana ci, kincu ci rê kena, bena pîle. Eke nîya bena pîle kî nîyesena, veng dana ci kî nîyesena. Veng dana ci kî qesey nêkena. Wê vato na lal kerr a. Caner Canerik çîroka dokumenterên xwe ji derdoreke nêzîk hildigire û gundî û cîranên wî bi çîrokên xwe dibin karakterên fîlmê wî. Waz mînakeke gelek baş e ji bo vê. Di vê dokumenterê de Canerik çîroka du hewîyan li ser jiyana wan a rojane nîşanê me dide. Ji aliyê teknîkî ve dokumentereke realîst e û gelek serkeftî ye. Lewma ji çend festîwalan jî xelat girtiye. Fîlmê Waz mi çor serre rave ontî. Çik bî fîlmê Waz de. Nika weşîya Dersim no dolkerdene ra pîya ame, çi hal der o? Mi va ke ey bimisnime. Çitur misnime? Cîrana mi bî. Najnîye o hewîya xo. Mi qayîtê weşîyê dînû zaf kerdêne. Çunke ma cîran bîme. Ma qayt kerd ki yanî vaz çik o, yanî çî pahalı nîyo, zaf çî ucuz o. Ama mileta ma îndî serva vaz amo ke jumîn ro do, qavga kenê, mucadele kenê. Na sewet ra mi va ke no zaf çî îronîk o. Mileta ma çi hal der o, na misneno. Nika o zerrê fîlm de aslında dîrî meseleyê bîn estê. Ju feqîrên esta. Ora tipa dî weşîya xo esta ama î mesela di tenê hewîyê tîyare der ê ama tever nîsonê. Onca weşîya xo Dersim de remenê. Îyê ke, hanî, weşîya xo Dersim de ramenê, bedel, çi bedel danê, mi va ke ey bimisnîme. Na ra pîya çi esto, î hewîyê mêrdê xo merdo. A cênîke lal û kerr a, coka ju boxe do ci, ora tipa a cênîke gureta arda çê xo, ama jê tirkî köle vanê. Jê köle hen gurenenê. Gurene, serun ra gurene. Yanî a cênîke kolî ardo, şîyê hêgay, şîyê qayîtê mal kerdo. Yanî îyê ma weşîya ma de çik o, eke ju ke ker bî, lal bî, ca xo çinê bî, yanî tirkî özürlü vanê. Eke hen bî se beno, ey misneme, ey misneme. Yanî hîrê çor meseleyî, hîrê çor sanik na fîlm de tîyare der o. Jê sînema ma ont sae, çike î mi nas kerdêne, ez înû rindek nas ken. Wertê ma de şey çinê bî, yanî mi kamera ke guret çîne leyê dînû, î şey nîkerdêne, yanî jû yabancî nîyamêne. Sonuçta ez înû ra pîya bîme. Coka ma rindek bese kerd ont. Şîyêne lewe mi vatêne, se kena vatêne, nîya kerd. Kamera oncon. Kamera nêvatêne, hatta teneke vatêne najnîye. Ama mi teneke ke berdêne lewe, qey xo rahatsız nîbîyêne. Hen çike bî, hen qesey kerdêne. Çike eke qarîyêne, onca qarîyêne. Çünkü ez yabancı nêbîne. Yanî o rol nêkerdêne. Çike bîyêne hen kerdêne. O başarı film, başarıya film tenê Oscar ame. Çike tever ra nêbî. Wertê ma de kamera ci nêkut. Hen vajîme. Ez kî yanî van ke o filmê Vaz, mesela Dersim, ewruyê Dersim en rindek belkî de hetê mi ra o musneno. Hen vajîme. Çîrokê bavê te wa. Kewerê min e. Min e çi xortê bedew. Kedî yekî wir û kesî dinyayê diyê. Yekî tenekî dirêj, destê mi ro nediya ser tî. Hengî girs bû. Yanî qet te nedîtiye? Na, hîç. Hîç te nedîtiye? Wek hemû derhênerên Kurd em ji Caner Canerîk jî dipirsin ka ji bo wî sînemaya Kurdî heye an tune ye. Canerîk bersiveke teqez dide vê pirsê û dibêje ji her çar parçeyên Kurdistanê derhênerên Kurd fîlmên gelek serkeftî çêdikin. Ya, sînema Kirmancîye, sînema Kurdistan esto çin o? Esto tabii ki. Yanî no qesey kerdene bile çî ayv o. Eke mi ra pers kena, nika ke ma naske de ki vake Kurdistan hema mordemek qaytê ma kerd. Yanî na ortam de ma wazeme ki çîyê bivirajîme. Nika Tirkîye de, Îran de, Irak de, Sûrîye de estê, yanî Kirmancî fîlmî virazenê. Çîyê rindekî virazenê. Tirkîye de nika çîyê ayv o, yanî onda na mesele onca tartışmene esto çin o. Esto tabii ki, yanî ez virazen. Îyê bîn virazeno, îyê bîn virazeno, çik o? No sînema Kirmancî ya. Çike, yanî mesela înternet de qayt keme, domon fîlmî viraşte. Ya îşte jü vano ke ez sînema zaf rind zonon. Ya vano tarî nêbeno, cîyer nêbeno fîlmê ke î viraşto. Ama mi rê qayt kerd mesela zaf lax kerdêne. Van de hen zonon onto, zaf komîk bî, xo raştî komîk bî. Ama ora tifa qayt kerd ki yanî o jê vatena xo viraşto. Jê vatena xo viraşto, no sînema Kirmancî ya, sînema Kurdistan a. Kürt sineması ya. Yanî o, nika ki artık Avrupa de, Türkiye de fîlmî, zaf fîlm virazenê. Qayît kena muzîk kirmancî yo, îşte qeseykerdene kirmancî ya, o welat kirmancî yo, yanî Kurdistan de onto yo. O zaman çik o, no fîlmî kirmancî yo tabî.